laj no na, ok. Ces kuj tawm tias daim ntawv uas doctor pharmacy, PharmD ntawd nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv University of Pacific nyob rau hauv xeev Stockton, hauv California tuaj thiab. Yog li ntawd, qhov nej nrog kuv muab teg no nov txais tos nws yom, kuj yog peb ib tsev neeg thiab. Yog li ntawd, peb lo lus txhawb siab rau peb ib tsoom phooj ywg thiab los rau peb cov tub ntxhais kawm ntawv rau hnub no thiab. Yog li ntawd thov caw koj yom, doctor Nyiaj Xwm Vaj. Khwb qhov ncauj tso nkaus hais pa sum mus thiab ces muab qheb. Nws zoo siab na yom, zoo siab uas tias pa sum dua rau nej txhua leej txhua tus. Good afternoon to everyone. Kuv kuj zoo siab tias hnub no nws yog ib lub sij hawm zoo uas kuv pom nej coob leej thiab ntau tus. Tshaj ntawd, yog lub sij hawm zoo rau kuv rov qab tuaj pom nej ib txhia uas peb tau sib ncaim ntev los lawm. Twb yog muaj tej lub koom txoos siab siab li no peb thiaj tau tuaj sib ntsib. Yog tsis yog li ntawd ces tej zaum peb ib txhia twb tsis sib ntsib li tom no ces twb yog lub moo tsis zoo xwb los kuj muaj na. Qhov no yog qhov tseeb rau peb lub neej. Kuv li nkawd hais yog uas tau hlua nej yog cov lub xwm, tiam sis lub npe los Nyiaj Xwm, kuv nyob Sacramento tuaj, yog ib tug kwv ntawm txhiaj sim ceg niam tij ntawd. Tshwj xeeb tiag tiag ces hnub no twb yog peb sawv daws tuaj zaum tim nej es mloog lawv cov kwv thiab cov tub thiab cov ntxhais no hais rau peb mloog qhia lawv lub neej txoj kev kawm xwb. Tab sis niam tij thiab tij laug nkawd kuj xav hais tias phem thiab zoo los kuv yog nkawd ib tug kwv, yuav kom kuv thov peb lo lus txhawb siab, txhawb rau cov kwv. Ces yog li ntawd kuv thiaj los sawv tshab nej cov ua niam ua txiv, me ntsis los los nej zam lub txim na. Ua ntej tshaj li tij laug Tshuas Txam thiab uas lawv ob tug thiab cov tub hais lawm, peb niam peb txiv lawv tus txiaj tus ntsig peb yeej nco ntsoov na, ces kuv yuav tsis coj peb ua lawm. Tiam sis kuv thov hawm txog nej cov ua niam ua txiv, cov phooj cov ywg, txhua leej txhua tus, nej cov tub txawj thiab ntxhais ntse lossis cov muaj koob muaj npe tuaj hauv lub tuam tsev no. Lus ces peb yeej yog ib tsev neeg xwb ces peb yog Hmoob xwb ces peb hais tias yuav ntshe ib yam. Tiam sis yog li uas kuv tab coj tshuam hais lawm, kom nej nco ntsoov tias yog peb hais ib yam xwb ces tej zaum nws kuj yog lus lawm, ces nej tau khaws coj mus siv, qhov zoo siv ces siv, qhov tsis zoo siv los tso tseg mus. Tiam sis kuv ho ib nyuag hais kom ib nyuag txawv zog yom. Peb Hmoob ib txwm peb yeej hnov peb tej laus qhia hais tias peb ua neej nyob tsis pom tom ntej. Qhov ntawd yeej muaj tseeb, tiam sis lo tseem ceeb tshaj mas yog ob lo tom qab qhov ntawd. Peb yeej hnov cov laus hais tias ua neej nyob tsis pom tom ntej ces lam ua neej rau koob hmoov na. Qhov no ib lo lus tseeb peb Hmoob hais os. Tiam sis lo no mas nws yog, tiam sis mas lub neej qub qab tej zaum tau ua li tab ib tug tij laug tham txog peb Hmoob history, tsis paub tias yog peb Hmoob nrog Suav muab luam ntau phav xyoo dhau lawm qhov no thiaj li nyob hauv peb lub hlwb lawm peb thiaj hais siv lo lus no los vim tias peb ntshai ntshai tsam Suav hlais nplaig Hmoob hais los tsis paub. Tiam sis lo zoo zog no ces kuv hais rau nej tias peb ua neej tsis pom tom ntej tiam sis nej xav ua lub neej zoo li cas no na. Yog tias peb ua lub neej raws koob hmoov xwb ces peb mus tsis txog peb lub hom phiaj os. Mas nyob kuv xav kom kuv hais lus no thov zam txim nej cov ua niam ua txiv thiab cov thawj neeg, vim kuv sawv cev hauv no ces kuv target me ntsis rau peb cov me nyuam es niaj hnub no haj tseem yuav mus kawm na. Ces nej txhob xav li cas. Nyob teb chaws no mas lawv hais tias everything has to do with attitude. Okay? So nej ua neej tsis pom tom ntej tiam sis kuv xav kom nej muaj txoj kev ntshaw Nej muaj txoj kev ntshaw, nej thiaj muaj lub hom phiaj. Ib pliag kuv teb los ua ntej hais tias ua neej tsis pom tom ntej tiam sis lam nrog ua neej txog koj mus, tej zaum cov lus teb ntawd twb los teb tau los tom ntej no thiaj los kuj muaj na. Ua neej nyob yog tias nej ua neej tsis pom tom ntej nej lam ua neej xwb ces nej tshaib plab nej twb noj mov tiag tiag nej twb tsis lam noj ne. Ok, nej ua mov nej twb xav kom siav nej tsis hais tias lam ua rau ntawd. So lub neej los ib yam, nej tsis pom tom ntej tiam sis nej yuav tsum plan nej lub neej. Yog nej ua neej lam ua neej xwb ces lossis ua neej es lam ua no lub txoj hmoo xwb ces nej yeej tsis muaj hom phiaj os. Nej tsis muaj hom phiaj ces nej tsis muaj lub siab, nej tsis muaj siab ces nej tsis muaj kev cia siab ces nej tsis muaj lub siab ua li na. Yog tsis muaj lub siab ua ces nej yeej tsis muaj zog. Nyob hauv lub zog no mas peb lo lus Hmoob tias lub zog mas nws tib lo xwb, tiam sis nyob hauv lus Amelikas no ces luag muaj tias nws yog determination, dedication, perseverance. Cov no nws tseem ceeb, vim tias nej tsis muaj cov no ces luag tab tsis tshua txawm hais. Thaum yooj yooj yim mas peb ua na, tiam sis thaum tawv lawm ces peb hle taub hau lawm, peb mus tsis tau na. Es peb give up when you get to your goal. So yog li ntawd mas thiaj tias ua neej nyob yeej tsis pom tom ntej tiam sis txhob ua neej nyob nrog koob hmoov. Teb chaws Amelikas no lawv cov no lawv hu tias yog cov neeg nyob tom qab lossis in the back of the line lossis cov tias bottom of the food chain. Ok, lawv cov neeg vam meej, cov neeg txawj ntse, tsis hais neeg muaj hom phiaj os, yeej tsis muaj neeg pom tom ntej tiam sis mas lawv yeej muaj hom phiaj tias kuv xav kom kuv neej zoo no lossis kuv xav ua kom kuv neej zoo no na. Ces nej, kuv xav kom nej xav li ntawd, cov nej hnub no tseem tsis tau mus los tseem txiav txim siab tsis tau tau mus, tseem yuav mus kawm ntxiv, nej xav li ntawd os. Tias nej tsis pom tom ntej thiab tiam sis nej lub neej nej xav ua li cas. Nej tsis mean hais tias nej ua li ntawd ces txhua tus tseem tau li lub siab xav, tsis yog, tiam sis mas at least nej try, at least nej paub tias nej xav nyiam, nej nyiam nej neej ua li cas. Es yog tias nej ua lub neej muaj kev ntshaw, ces nej thiaj li muaj lub siab, nej thiaj muaj kev cia siab, muaj lub siab ua. Nej muaj siab ua ces nej muaj hom phiaj lawm na, ces nej caum kom tau lub hom phiaj, ces nej thiaj muaj zog ua ces rov qab hais dua, nej thiaj muaj qhov dedication, muaj determination, thiaj muaj qhov perseverance. Thaum yooj yim los thaum me, nej xav ua kaj lossis nej take advantage, tiam sis thaum tawv thaum hnyav lawm, nej tsis tso tseg, nej tsis give up. Mas hnub no kuv tuaj pom nej cov txiv tub ntxhais, txiv thiab tub thiab ntxhais, uas nej yog kuv cov kwv cov tub cov ntxhais ib yam. Kuv pom hais tias nej muaj peev xwm, nej tshaj lij, nej siab ntiag, nej rau siab. Tej zaum nej tsis qhia xwb tiam sis ntev ntev los nej twb muab hom phiaj no lawm. Nej tsis tau qhia tias ib pliag no kuv xav tias nej los qhia rau peb tag nrho peb yuav paub na. Mas kuv thov qhuas nej hais tias hnub no nej kawm tau zoo heev, raws tau nej niam nej txiv nej pog nej yawg li cov tij thiab kuv tab hais uas txiv Nais Phoo lawv lub vision lawv coj tuaj peb Hmoob tuaj nyob teb chaws no na. Ces nej tsis yog no los xwb, nej yog part of it, nej yog self evidence of that. Ok, so kuv xav kom nej nco li ntawd thiab tshwj xeeb li lawv twb hais tas lawm, peb nyob Hmoob history tsis Hmoob xwb os, Amelikas no los yeej muaj tsawg es cov uas ib tse neeg es kawm tau ob peb tug li nej na. Tsawg tsawg os, txawm kawm tau los yeej yog ob peb xyoos mam kawm ib tug. Tej txhia kuv muaj cov phooj ywg nrog ua hauj lwm tuaj teb chaws Europe tuaj los cov tawv dawb, tuaj nyob tau ib ob puas xyoo no na, lawv tseem tias I'm the first one go to college no xwb na. So for that, I'm so proud of you guys and what you have done for yourself and for our family. Na, but I'm not taking anything from you. I do want you to remember, li lawv twb hais, cov tij laug twb hais los lawm, you were born into a very strong and honored family. Tsis paub tias tej zaum ib pliag tej zaum yawg Ntxoov tseem tham me ntsis, tiam sis mas kuv tham li uas cov tshuav xav tham. Peb nyob peb lub roob Kas Xav ntawd yeej tsis muaj, peb yeej paub tias peb yawg Xeem Nuj Loos yog ib tug coj noj coj ua lub teb chaws ntawd los na. Ces Yog nej tsis paub thiab cov tsis tau paub, tom qab no kuv mam hnov ib txhia tias peb cov kwv tij kiag twb tsis paub tias yog nej yawg kuv yawg yawg Xeem, yawg Txooj Yob yog kwv tij, xav tias ntshe kuv yawg Xauv Kum thiab yawg Xeem nkawd thiaj kwv tij xwb na. Vam tas txij no sub, nej yawg Vam Tsa, yawg Xeem, kuv yawg Xauv Kum, yawg Txooj Yob, yawg Vam Cib, yog ob ib tug niam ib tug txiv los. So you, me, are part of that family na. And kuv nco ntsoov thaum kuv tuaj txog xyoo no hauv teb chaws Amelikas no xyoo 1987, kuv pog Xeem tau kawm li kav xev kuv niam nkawd tsis tau, nws hais no, me tub na, koj tuaj txog no ces koj tuaj txog lawm, rau rau siab mus kawm ntawv os, es nej thiaj li yuav khaws tau yawg Xeem lub npe. So today I say this for you guys. Nws lo lus ntawd tsis hais rau kuv xwb os, hais peb txhua txhua tus. It just happened that nws hais xa tuaj rau kuv niam xwb na, thiab kuv txiv nkawd ces nkawd khaws cia xwb. So that is why kuv xav kom nej nco ntsoov tias your success, nothing, nobody take away from that, but knowing that you are born into a very strong and honored family. Nyob teb, kuv yeej paub peb nyob teb chaws no, it's a different time, different society, but lub sij hawm ntawd lawv nyob tid los ua nom ua tswv, muaj plaub lub ntuj los tias lawv tso ces pheej dim tuag tuaj ces koj tuag xwb na. It's that moment. Ces so much so that peb lub zos Xeem Ub Loos ntawd na, lawv thiaj muab tis raws peb yawg Xeem los, nws tsis tias Xeem tis raws lub zos ntawd na. So if that's important, I want you to know that. Dhau ntawd lawm, nej twb nrog tij laug lossis dab laug Hmoob Xyooj tau tham, lossis tij laug Suav Txam tham lawv tsev Hmoob Thoj. They are part of your family too, so don't forget that. Yog tias tsis muaj lawv, lossis yog lawv tej tsev neeg tsis tsheej thaj, tej zaum lawv ua li Hmoob hais, yus pwj yug tau me tub yeej tsis tsheej thaj, ces los tsis muaj nej na. Vim tias lawv yog ib tsev neeg zoo, ib tsev neeg muaj koob muaj npe, luag thiaj yug tau tub tau ntxhais thiaj muaj koob muaj npe, luag thiaj los support tau, yug tau nej niam txiv, hnub no los thiaj yug tau nej na. So kuv xav kom nej cov me tub me nyuam nco ntsoov li ntawd, khaws coj mus ua neej thiab. Dhau ntawd lawm, kuv hais ib lo, kuv yuav tsis hais ntau ntau, hais me me xwb, ntxiv li uas tij laug Tshua hais rau nej, hnub no nej kawm tiav lawm. You have a lot of power, power that you never knew that you had before. Okay? Kuv nco ntsoov kuv mus hauj lwm nrog kuv tus tech, peb short inventory yom, nws thiaj question kuv tias, nej xav paub hais tias, nws paub tias nyob hauv lub pharmacy no, the pharmacy is the god. Yog tias koj saib peb lawm, leej twg saib koj? Okay? Muaj power ntawd, tej tshuaj ntawd yog koj ua li tej tshuaj xam hais, saib kom yog yog, txhob ua yuam kev, txhob ua siab dav dav, ho txhob ua siab loj loj thiab. Yus qhov tseeb yus ua qhov tseeb, qhov yog ua kom yog xwb, ces thiaj tsis muaj teeb meem na. Qhov no kuv xav tias qhov no apply rau any profession, ces peb muaj cov regulatory es saib peb. Ces uas yog tias nej nco ntsoov li no, ces tias yus tsum ua kom yog, ua kom under raws li txoj cai xwb ces yus yeej tsis muaj teeb meem. Nyob kuv xav tias nej yav no lawm tod nej yuav ua no, kuv pom li kuv cov phooj ywg es nrog peb kawm ntawv xyoo nyob UOP coob leej ntau tus tshwm hauv ntoo ntawd tsis yog rau qhov zoo na, rau qhov phem. So kuv yog neb tus txiv ntxawm, neb tus tij, vim tias kuv nyob hauv field thiab, so I know how much power you have in there. So I would like you know that. Kom tau siab nco ntsoov li ntawd xwb. Dhau qhov no lawm kuv ho ua tsaug rau niam tij thiab tij laug, es hnub no neb tseem caw kuv tuaj koom lub koom txoos no. Yog zoo tiag tiag ces peb cov kwv tij yuav tuaj coob na, tiam sis kuj yog nyob deb deb, lub caij no ho yog lub caij nyuaj muaj kab mob ntau yam. Tej tus kuj xav tuaj los kuj tuaj tsis tau, ho tej tus ho xav xav tuaj los hauj lwm tsis tso tuaj tsis tau. Ces txawm tias kuv tuaj ib leeg xwb thiab zoo li kuv pom Ntxawm Cai thiab lawv cov tub tuaj los puav leej yog peb tuaj txhawb nej lub dag lub zog, peb tuaj sawv cev peb cov kwv tij nyob nrad tuaj na. Ces kuv tab kuv twb hnov tus tij laug tau hais tias tej zaum lub caij no neb twb retire lawm los tau ces kuv xav kom neb retire rov qab los peb nyob ntag. Ua neeg tsis pom tom ntej tiag tiag os. Rau 20 xyoo dhau los mas kuv hnov lawv los tom ntej no los no mas lawv tsuas tias peb los ywg qaib, muag qaib, es ntxeg qev pem xwb yom. Li tsib xyoo los rau tam sim no tsuas hnov hais tias tuaj los ces yuav los, yuav los cog paj ua teb. Kuv xav tias ob niag tsov tom no mus ntsiag to tsis hais peb paub ntshe kuv ua tej yam ntawd thiab los cas. Tab sis hnub no mas paub tias ua li pab hais neb twb yeej muaj tswv yim zoo lawm tiam sis neb tsis tau qhia xwb. Txog kuv thov qhuas neb na, thov qhuas neb hais tias neb yog ib tug tij, ib tug niam tus txiv, txawj cob tej me tub me nyuam, txawj yoog tej me tub me nyuam, txawj support los txhawb nqa lawv, txawj push lawv thiab, not too much tiam sis not too little, enough for them to go to move forward. Kuv xav tias hnub no, vim kuv tus tij laug twb hais lawm, neb tsawg ib txoj kev nyuaj siab lawm na. So ua niam ua txiv nyob, tsis hais koj tsis hais kuv, peb txhua leej txhua tus, peb ntshaw xeeb tshaj thiab vam tshaj ces kom tej me tub me nyuam txawj raug luag kawm, txawj kawm ntse, txawj mus nrhiav noj nrhiav haus, es tsis txhob tos tos yus lawm no xwb na. Yog tias tsis muaj, yog hnub twg tau qhov no tas lawm ces yus tseem tsis muaj dab tsi los yus nyob tau los txog tau neeg os. Es kuv hais los rau neb xwb es nrog neb zoo siab heev. Txawm tias kuv tuaj xwb los cov kwv tij sawv daws lawv yeej muab lus tuaj faj tias hais rau neb, es kom neb ua, nrog neb zoo siab. Es yog tias lwm tus tab qhov nyob txaus lawm, yog tej me tub me nyuam saib ua khwv tau noj tau haus no ces neb retire, es rov qab los nrog peb nyob nrad, vim tias peb yeej tseem need neb ntag, tseem xav tau neb coj los pab peb ntag ntau heev thiab na. Ces lus ces kuv hais li no xwb es, congratulations to all you guys. I hope that you success in your future, whatever you need. Oh, one more thing I want to say. Nej Meskas dub muaj ib lo lus hais tias, proverb lawv hais tias, yog koj nej xav mus nrawm ces mus ib leeg, yog nej xav coob coob, nej xav mus deb ces mus ib pab. You want to go fast, go alone. You want to go far, go together. Nej thiaj yog qhov evidence los tim khawv rau lo lus ntawd na. Vim tam sim no tau ib pab lawm thiab tiag, mas nej yuav mus deb tshaj li uas lwm leej lwm tus. Vim tias ib, nej sib noog tau, nej sib pab tau. Peb kawm ntaub kawm ntawv dab tsi los xij, tej tsam koj tsis nco los, ces koj tseem mus saib ntaub saib ntawv, tseem mus hu tus ub tus no, tam sim no twb ib pab. That in the professional level, you are way, way ahead of everybody. Nej sib noog tau, qhov twg tsis nkag siab koj hu kuv, kuv cais rau koj xwb. That is something that until you in that position, you will not never appreciate it. Okay? So kuv zoo siab heev, history lawv twb tas twb piav ntau lawm ces kuv tsis piav. Nco ntsoov hais tias nej yog ib tug qauv zoo, yog set up model, the example rau peb Hmoob tsawg lossis rau neeg ua neej nyob ntiaj teb no for many, many generations to refer to. So I'm very proud of that and congratulations to all of you. That's it. Ok, ua tsaug ntau na yom, ua li hais koj muab peb cov lus zoo zoo coj los piav qhia rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws thiab kuj yog hais tau ib co lus txhawb siab zoo zoo rau peb cov tub ntxhais kawm tiav rau xyoo no thiab. Yog li ntawd ua koj tsaug ntau, txawm nyob deb deb los koj qee koj lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj koom rau peb lub koom txoos txhawb siab rau hnub no. Yog li ntawd ua tsaug tag nrho rau nej cov qhua txhawb siab txhua tus uas nej tau qee nej lub sij hawm thiab nej cov lus zoo txhawb siab coj tuaj hais rau peb lub koom txoos rau hnub no. Yog li ntawd ua tsaug rau nej sawv daws txhua tus.